what's up people. Kembali ke channel Ata Bledek. Jadi kita ini Ata itu sedang sakit ya. Jadi sakit batuk. Jadi saya akan uap dengan alat yang namanya ini nebulizer portable ya dia. Nebulizer portable. Ini alatnya seperti ini. Alatnya seperti ini. Oke. Kita cek dulu lah. Ini nggak mainan ya, ini asli untuk kesehatan. Saya punya ini karena tante saya itu seorang perawat semua. Oh, untuk ini harus dibawa pengawasan orang tua ya. Sudah ada orang tua saya tapi dia tidak mau tisu. Oke, kita buka. Woi. Oke, lanjut saja. Ini kita masukkan. Ini adalah natrium klorida. Oke. Harus hati-hati guys. Pengawasan. Flixotit untuk anak-anak itu setengah saja, tapi untuk orang tua atau orang dewasa atau besar itu satu dulu.
kamu apa sih? Oh, ini untuk yang anak kecil, bayi gitu ya. Ini untuk yang sudah besar. Mungkin kamu pakai ini aja. Atau kamu pakai yang benar. Tadi mana tadi? Yang untuk anak kecil. Oh, ini. Karena ini. Bagusnya yang mana, Bu? Yang besar. Besar aja. Iya. Oke. Ya enak iki. Oke. Tiduran dulu, Bang. Bang. Sini aja. Nih. Jadi ini tinggal colokin. Tenang, Bosku. Tenang. Ini cabut dulu. Cari Samsung ya. Oke. Jadi kayak ana motor nang awakku. Oh, badanmu ada motor. Motor apaan, Bro? Motor di kepala kau. Ayo tiduran. Ini tuh portable, guys, dari Cina. Dari kemarin. Bukan seperti itu. Ini bukan mau pijat ya. Ayo berbalik badan. Duduk sini, duduk. Situ. Pegangin. Nah, sebentar. Ini keluar asapnya kan berarti direp. Tidak apa-apa. Direp biasa, nggak kerasa kan? Bilang sampai habis ya. dekat. Ini tarik biasa, relax. Kakinya lurus saja. Tiduran. Duduk aja. Seperti ini. Buat nafas. Biasa, relax, santuy. Oke, di sini. Terus hirup. Ini tuh umumnya itu sehari 3 kali kalau nggak salah, kalau untuk mau efektif. Tapi berhubung adik saya udah pakai obat, jadi ini jarang-jarang lah, satu hari sekali lah paling. Oke, seperti itu ya. Kita tunggu sampai habis. Nafas biasa. Oke. Seperti inilah ya. Oke, sekian saja videonya. Terima kasih dan jangan lupa subscribe, comment, and share di channel Atta Bledek. Terima kasih.